Tomo Bari Majamik kethan along puthot akehai Sar Kamsing Ingti aphansi hanglo. Alangli ke inut tokbang, hirbang, jutang klembang, Karbi Lammet Amei along ta alangli bangphu arpu do. Lapen anparta lun kabonda abang, lunsepo, lun barim lapen litmi alun anta alangli kelun abangphulo. Lapen ke alangli helo non an pak 22 an alo tok pen peklangtanglo. Lasi puthot akehai Sar Kamsing Ingti ladak studio along nelitum kepha ateng pen alangli kevang apotsi alangphan choro parpiklo, aphrangsi kardom Ingti akehai. Kardom Rongphar akehai, nangli neliphan thekthedet sitame dak studio nangkehang apot nangliphan ta kardom pajirlo. Kardom. Kardom. Kedamtang ingdeng hini along nelitum penang an kachi-un-e aputhak chethantanglo, pini abangke Juiti Phangcho lapen Lang Teroi Phangcho, lake Timung arolo. La kurni angbong kachi-un-e ha pirthe kangduk ahut pen non pirthe kangtang an Karbi ajutang along kroipon dobom. Halabangso kachi-un-e atomo non karjubom arat atum aphan, mate non ilitum kachingki nangkarjudun atum aphan nangli angton pen than pajirmiji ma? To, than-ik nang, Karbi aphurkimo along kachinipon ateng labangso Juiti Phangcho lapen Lang Teroi Phangcho atum kachi-un-e, kopi apotsi kachi-un-e ma? Kalang. Lasi Lang Teroi Phangcho atum aphan Mindar Phangcho pu ta pu. Lasi Lang Teroi Phangcho pu abangke Timung son 30 pusi chipudunlo. Sitame hala Inghi asor ta son 30 pu chipu ahutsi la Lang Teroi atum ke lake sokimi pusi pudam. Athema Timung son 30 pulo inut avedetlo. Amat pulo Inghi asor arjulo, kolo nangtum bang 30 do pu inut abang konat lonte pu. Lake ho, langroi keng chingroi dam. Hala chuk chuk pu kedam. Ta binong et ke hala Lang Teroi atum abangke chekema. Sokimi. Phurkimo along elong dam. Lasi non ke la Juiti Phangcho pen Lang Teroi lo, Mindar Phangcho laso aputhak kopusonsi kachi-un-e ma, laso aputhak le chethan hena. Je alanglitum aphan abangke Lang Teroi Phangcho atum aphan ke monit kimi apotsi ahem asor kiripi a-osopi abang arje mepik. Laso arje keme ajoine si la Juiti abangke kaiketa amek chibidunlo. Sita hala abangke akorpi hailo. Alang. Akorpi hai pusitame alang abangke kaiketa hala aphansi kechepangriji si aning kehang. Amatsi arni arni ta lapusonsi mathabom, mathabomlo. Amatsi arnisi abangke pulo, itum ari naidung arlok along, alongku along, voinghu atar do, lasi voinghu aso enam hena pusi arni ponlo. Amatsi lapusonsi arni ponlo, damlo, amatsi alanglitum banghini ta kephu thusi adondon selamlo. So adondon selamsi longku arlo ke la Lang Teroi aphansi pasunlo. Lang Teroi abang suntuk aphi abangke adondon abangke santhor mat bigang koklo. Hala abangke so voinghu aso ke-enji pu ma har herang along dokoklo, amatsi pirthe angsong vang thekthedetlo. Amatsi phang athe longku arlo ke klo-an ke lasi chobom, chobomsi kerenglo hala abangke. Te vang thekthedetlo. Ko-an arni pen ne vang thekthedetlo. Amatsi kamatha abang akesung dolo. Sitame kopuilang, longku arlo pen nanghang sitame madu ta arjulongle. Kalang. Amatsi longku arlo si dobom, dobomsi hala phang athe chobom apotsi Phangcho puta alangtum kechipu. Ike la phang athe si pen lok si kerenglo. Amatsi Phangcho pusi chipudamlo. Amat arnisi Recho asor sikar kedam ahut amat, dambom dambom amat la herang angden monit asin angnak amat arjulong amat, recho asor si langdamlo, ardikdamlo ma monit theklo. Amat laso monit aphan ako dondon pithusi, Angsong vanglo. Hong an vanglo, la angsong an vanglo. Laso kevang ahut pensi alangphan abangke mindar, mindar ako nangchelongthulo, pirthe kevanglo si, mindar phangcho puta kepudamlo. Sitame la alang Longku kedo esek tame hala Juiti abangke la Langteroi lo, mate la mindar phangcho achor aphan ke, kechepachorji aphan bor-ipiklo. Sitame la akorpi hai abang ta kroikredetlo. Je tipo hai apok aphan la kosonlo chedopo. Lasi kroikredet. Lasi anke alang hem nangchelelo, chevanglo, amat achor chetheklonglo. Lasi kopi apot ma pusi apiso abangsi arjulo, si thanlo, je ne-ik kechokche ajoine si lapu-an arni itum kedo palongkat nanglo. The nele ninghang le kekat ta kalilo. Je ne-ik si la Voinghu aso en namang pu amat nephan herang lo, Longku arlo nangpajangchoklo, adondon mangsanthorlo. Laso ajoine si itum kedo palongkat nanglo. Lasi ne-ik apok ta la-an nangkelang selet ba piso some nangkethiji puke kechokchelo, kertanglo. Lasi mo pirthe kangtang longle kangtang ta itum ke dorap nangne, hem ta pachetebok long nangne, kedo kethak ta chepaheloving nang pusi kechipupo. Jo lapusonlo. Lasi non pu akai ta la Juiti pen Langteroi phangcho atum ke chi-un-e pu kepudam. Halabangso kachi-un-e angthek bisar lam thanji ma? Labangso angthek abangke non puta klangbom pusi chipu. Lasi latum abangke Timung asor anke tipit ke along ven nangpo, sitame latum ke tipit anta dorap long nangne. La Juiti phangcho aphan keplong adim abangke, Langteroi atum abangke plongdun longle. Pen tipit anta chepaprek nangji pusi dohai chipidet. Latum abangke lapu-an. Tipit anta dorap nangne. Jumepiklo Ingti akehai, nangli labangso alam kepaklar nangliphan choro parpiklo. Non puthot Karbi angbong along kekroi lapuson ta do, Tokbi lapen Rongphar. Latum angbong ta kachi-un-e do pusi ilitum ha phisar phusar angthon pen mate ha pirthe kangduk pen non pirthe kangtang anta kachethan lapen atomo kedo pu. Halabangso atomo non puthot kethan paklarji ma? To, Rongphar sangho, ilitum chethan pon nang, je ilitum anuttin sitame kechini nangji, ilitum phurkimo chini nangji pusi, labangso phurkimo ke kadokave aphan ta kethan chepachini ke kenangsot do. Lasi ilitum phurkimo along kelong pon Tokbi lapen Rongphar pi pusi chi-un-e ma, je non pu-an ta kechethan, je Tokbipi le edon hem le pulote la edon vet ke Rongpharpi ke le un-elo. Ba Rongphar pen Tokbi ke kecho kejun sitame Tarkong epak vet ke ni longlelo. Komane mana angbong chejokdun nangji pu kepudam pi apot ma labangso alamthe ke ilitum chepachini pon nang. Ilitum ahom alongri Man akhei, Man mate Burmese. Burmese atum nangkedo un ahut si Bikha Tokbi abangke hadak bak Borua aman kepikang. Atum Borua aman longdunlo. Je arongtin, adontin aphan kerung kerek si Man arecho atum aphan kethon damdam. Je lapusonlo. Lasi lapuson ahut si Bikha abangke keklem pon. Non ateng ke hadak voreng avarsai pu asonlo, isi aman apenglo. Aman apeng longlo. Lasi alangliphan ke Bikha Kangborua pu kepudam-ilo. Borua, mane hala kopima puji la Man arecho atum aphan isi aborua ahisap si alang keklemdun. Kalang, so si Borua. Bikha Kangborua pu kepudam. Pusi phurkimo along longponlo. Lasi alangli abangke la Man akhei atum arecho aphan aning kepangsamji aphan ke Karbi arong pen vo, bi, phak, sok, sang, tangka mahas tame rungponpo, thondampo. Thondampo. Lasonsi klembomlo. Thik lapuson ahut Man ajoine ilitum alongri dobom ahut puthot areng kelok atum pai dak nangdolo. Areng kelok atum nangdobom ahut abangke hala Man aron ahut ta Bikha Tokbi si Borua kemo kelong, ba arleng ethe kelongdun ma. Laso Bikha Kangburua aphansi puthot Borua aman ako la chelong thulo. Jo, lapuson lo. Amatsi alanglisi kerung kerek anta ponbomlo. Amat areng kelok arecho aphan aning kepangsamji pu amat arje kemenei akorpi aphansi chepondetlo. Pen la Bikha Tokbi lapen Salu Senot latum ke sai dudu. Salu Senot abang ke Salu pen Senot alangtum ke kortete. Kortete amen pachikupsi Salu Senot. Latum ke Rongphar asor. Amatsi pirthe chethang pluplo je la Bikha ke akorpi aphan cheponsi, ho, areng kelok arecho aphan kethon dai pusi dambomlo la. Apot lason ke chokche pu amatsi la Salu Senot atum ingtovar inghongkoklo. Tovar inghongkok amatsi aphi abang ke nepdun cheklo. Nepdun cheksi akorpi aphan ta enundetlo, pen la Bikha aphan abang ke amek kejang ahutsi, amek kejang along klong pen ari akeng rak rapthipsi pathilotlo. Lasi halaso ahut chipulo, je nang Salu Senot atum ne Bikha Kangburua aphan lapu-an aduk nangkanghoi apot, mo pirthe kangtang, mo longle kangtang ta nang Tokbi asor pen nang Rongphar asor ke dorap nangne, chorap nangne pusi pu. Lasi laso aputhak penang an atum nonputa chethanlo, ba komane Tokbipi kele paprang adim Rongpharpi le pulote an iphuvet tame kecheprek theklong, mane oso sitame phek theklong-et, jangrui lapuson ta do, vo akeng hongthom ta klangrok lapuson ta dolo. Lasi laso aputhak neli kachinidam, inut pu Hamren anat ahin pen kachinidam ateng ke, lasi neli akarjulo je Christian atum ta ason doma ave. Aron barim kalidetlo apot, aron barim atum ke ason klangroklo, sitame Christian atum ke klangkle ma pu. Klangkledet kalilo, klanglo pusi chethan. Hamren edon hem, Rongphar hem pulo, Tokbi hem oso school ke dodun, dodun ora. Ningkan hini kethomlo dodun, amat lake dodun abang ta aphu kesolo. Hala kechak atum abang ta kesolo. Amatsi aron barim atumsi karjudam. Nangtum aron barim ason Christian atum ta kachi-un-e doma ave. Chininedetlo. Ta kopi apotlo ne nangtum keso chimitme amatsi. To tangte nangtum chekak dak tha, hithi rui ba pu. Amat hala school kedo kedun Tokbi oso abang kechedam arni abang ke hala ta sose lapu kechak atum ta a-ok rengme phun lapusonsi nangthan. Lahai ke angtheklo pusi itum chinidam abang pu. Oh, lahai ke angtheklo pusi chinidamlo. La non theklong ateng pulote. Mepiklo Ingti akehai labangso alamthe kepaklar lapen ke non karjubom atum labangso alam karju pen, mate labangso atomo karju pen asapes tame ale longpo pusi neli ta ningthelo. Puthot itum chethan senang labang ke Hanse Kiling lapen Hanse Chinthong. La Hanse Kiling pen Hanse Chinthong atum ta Karbi akhei along abang ke, mate Karbi aron along abang ke kachi-un-e thepik pusi itum hako phisar phusar angtun mena chethanbom lapen angthun ta vangbom. Halabangso atomo kopusonsi ena keplang ma nangli angton pen than pajirmeji ma? To, thanpon nang na, the ilitum phurkimo pinak pojo, phurkimo ke kachini nangji ke anuttin ta kenangsot do. Lasi neli phurkimo along pen kelongdam laso atengsi thanpo. Hanse Kiling atum korte bangkethom halaso do. Lasi la korte bangkethom atum ta chinghonpik, kedo kethak, kedo kedam. Sitame latum isivet. Bonta hala akleng abang ke inut asopi aphan ke aning dokpiklo. La-an aning kedoklo, je kecho kejun anta matha-e lapuson. Lasi arnisi sarpi pen sarbura apo apai aphan pulo, je ne amu inut asopi nening dokpiklo, lasi laso asopi aphan nanghang pidam nangji pusi api apo aphan thanlo. Laso kethan ateng pensi sarpi sarbura abang ke halaso asopi ahem damlo. Damlo amatsi asopi abang ke alam nangpudunlo je nangne, neke nening dokde pusi. Labangso alam ke pamit nangji pu amatsi la nangthan pakalo. Anke la akleng abang ke chonghong dinglo, lake kosonsi birta nangleji ma. Amat halaso apor ahut sarpi sarbura nanglelo. La akleng abangke pulo, je koson ma nangtum abirta ke, nangtum kedam ke, birta nangthan serak non. Amat halatum abangke aning oiruilo, sarpi sarbura abangke, kopisi kethanpo ma, kopu ma ne kethanpo. Thandet pulote aning oilakpo. Seta aning oilak pusitame than nangkokpo. Than nangkokpo. Pu amatsi, anke thandetlo je nang kipu a-osopi aphan ke netum ahem damlo. Lam parno damlo sitame a-osopi abangke kroikredetlo. Lapusi nang anuk kaprek le chiri thurong noi. Pu amat an aning kedok pusitame alang ta aning oipiklo, longledetlo pu kecharjulong pen ke amat anuk kaprek a-osopi si ako chiri thusi la chepangri chepangdondetlo. Anke hithi rui aphi ke pi apotlo ma labangso animsopi ako abong aphansi aning dokthu amat abong pen che-endet ma hem dak nangchidunjuilo. Anke halaso osopi nangchidunlo pu pen ke la akleng abangke kelang selet loklo. Hem anta ketun kedang pine anta aning kethi lokloklo. Chingki kelo. Alangsi aning dok paprang pinang ma. Kalang, kalang, kalang. Akibi abong aphansi duronglo. Amat lake aning ingsamsedetlo. Mane la-an arni kedin ta kecho kejun ta mane kangchek lokloklo. Laso osopi aphan. Pilo dak nangdun nai. Pilo an ketun nai. Pilo han tun nai. Han ta patun longle, an ta patun longle. Jo lapuson lo kangchek. Theng kepa-endam, inglong kepadun, jo lapusonsi klemlo. Amat isi apor ahut abang hala akibi atum abang oso inut dolo. Ta oso kong-er lang sitame kroikredetlo. Theng anu ne, la oso abangke jo ilong thap kangthotpo, theng pen alam. Amat arnisi abangke, la oso chethap kangthotlo, la jo-elo, amat laso kong-er abangke apai pen chingvailo, nangthan ne korpi hai aphan than jathari, laso oso pondun noi, nang ho longchor along le pip dambom noi amat. Kereng-et-et si, laso oso aphan pip dambomlo. Pathilotlo. Anke la akibipi abang nangchelelo amatsi jo-e along chelang dam laso avedet. Konatlo laso oso ke, komatsi kopisi kevilo, pu amat aphi abangke upai avedetlo, keribomlo ke, ajat abidi pen ta longledetlo amatsi pu amat thandetlo, la abangke, angte pohai ajoinelo, si ho longchor alongsi, sangti along or dambom amat bidamkoklo. Aphi chelang damlo, lasi ahok ta ahoklo, a-oso abang hadak longloklo, kethitanglo. Lasi hala akibi abang ta pulo ba, nang ne ik apok ta lapu-an. Ne so apok aphan nangpathipi apot, pini pen ke neke Kiling alongri nangdondetlo pusi, Chinthong alongri kajui pusi, Hanse Chinthong pu chipudamlo. Pini pen ke itum ke chingki ta nangne, chethan ta nangnelo. Dorap nangnelo, thakram nelo, pon neke la alongri masi nangdonde. Lasi Chinthong alongri damji. Laso apotsi non puta Hanse Chinthong pu kepudam. Athema alongri ta kapreklo. Mane kecho kejun anta, mane arung arang chingkrungpin pu atumlo latum ta. Je mo ta itum dorap nangne, chorap nangne, damrap nangne pusi chipudetlo. Lasi halaso ta arni pensi Hanse Chinthong lapen Hanse Kiling ke chi-un-e pu Karbi aphurkimo, Karbi aron along kepaklang pon. Lapu henlo neli karjudamlo. Jumepik, jumepiklo Ingti akehai. Kedamtang ingdeng isi, ingdeng hini, lapen non kejutsi ingdeng kethom an Karbi akhei along ta kurjon isivet sitame kachi-un-e do, lapen halabangso kachi-un-e aputhak angton pen nangli kethan lapen ke rat aphan kaparju, lapen non ilitum kachethan kachimum along mate labangso kartang aputhak, kachi-un-e aputhak nangli kethek an, kachini an, angton pen kethan apot nangliphan achoro parpiklo, lapen ke karju arat atum ta masapes tame ale dopo pusi neli ta ning thelo. Tangte kejutsi angdeng along Ingti akehai, la Karbi kur angbong kachi-un-e labangso aputhak nangli ahin pen puthot kepaklar thuji lapen ke non ove kimi atum kachini nangji, la kachinisi keme pu aputhak nangli ahin pen masapsapes tame nangli ning aklong aram thanji ma? To, kachi-un-e aputhak ke ilitum non kethurmi ove kimi atum sitame kachini ke kenangsot. Athema ilitum ke khei pulote isi khei aron do. Lasi chininedet pulote khei aron atang karkan ason ta do-ikok. Lasi anuttin abangphutin sitame non kethurmi ove kimi atum ta kechinivek nangji, Karbi mo non aphi ove sitame kechethan pon nangji abangke akenangsot thetan binong. Lasi Ilitum non akai sitame jongsi ilitum epi epo aphan chinghon thekji pulote lahai akertang ta ilitum kechini kenangsot. Langdam sinang, ilitum epei jongsi rong chechopi pulote ili chelang nangpo, je kechi-un-e do pulote ilitum Delhi ke vannolo, rong chechosi van nangpo. Sonthotsi komane ahem, Teron hem pusitame be ke-ik le vandet pute aphi ke be ke-et ke vannolo. Jo lapuson kechini nangji dokok. Athema ilitum labangso kechi-un-e jongsi kedo rapet pulote mo arnisi kopine ason akesung kephoji angring do pusi hini. Ilitum phurkimo along ateng pen non pusitame lake vir un-e. Pen labangso kepavirji aphan ke kamatha sungkrung. Penang atum aniti niyom ba nim rokom keklem atum abang bor-ilo sitame non puta klangbom labang ke kepajutji aphan asap o akesung dokok pusi neli chinidam. Mepiklo Ingti akehai, nangli ot nangli pran ta me-o-e, lapen ke sonsuri akesung, lapen ke sonsuri asai chibite kangkok pen sitame ladak studio arlo kevang, lapen ke Karbi akhei along ilitum ajutang hako pirthe kangduk pen non pirthe kangtang an kevangbom angthun, lapen ke halabangso atomo angton pen nangli karju arat atum aphan kethan pon thek apotsi nangliphan suri suri ning kangsam akarom nangpajir-iklo, lapen ke pini ilitum kachingki kachethan ke lapu-an le ingtonlonang, kurvangthu. Kardom, Rongpharsa.